Listen to the audio. Usualmente me levanto temprano. Usualmente hago ejercicio en las mañanas. Usualmente almuerzo a la 1. Usualmente limpio mi cuarto los domingos. Usualmente estudio español por la tarde. Usualmente está soleado en México. Usualmente hay un poco de viento en la playa. Hago ejercicio en casa. Hago ejercicio por la mañana. Hago ejercicio con mi amigo. Hago ejercicio los lunes y miércoles. Hago ejercicio cuando tengo tiempo. Últimamente estoy cansado. Últimamente hace calor. Últimamente estudio en la noche. Últimamente escucho música en inglés. Últimamente como en casa. Almuerzo a la 1 de la tarde. Llego a casa a la 1 de la tarde. Estudio español a la 1 de la tarde. Descanso a la 1 de la tarde. Voy al trabajo a la 1 de la tarde. Hay un poco de viento. Hay un poco de sol. Hay un poco de lluvia. Hay un poco de ruido en la calle. Está soleado. Está nublado. Está lluvioso. Está caluroso. Está nublado en la mañana. Está soleado en México. Está lluvioso en la ciudad. Está caluroso en Playa del Carmen. Almuerzo con mis amigos. Almuerzo en casa. Almuerzo arroz y pollo. Almuerzo a la 1 de la tarde. Almuerzo en el trabajo. Almuerzo en mi bote. Almuerzo con mis amigos. Now watch the video and read the subtitles. Usualmente me levanto temprano. Usualmente hago ejercicio en las mañanas. Usualmente almuerzo a la 1. Usualmente limpio mi cuarto los domingos. Usualmente estudio español por la tarde. Usualmente está soleado en México. Usualmente hay un poco de viento en la playa. Hago ejercicio en casa. Hago ejercicio por la mañana. Hago ejercicio con mi amigo. Hago ejercicio los lunes y miércoles. Hago ejercicio cuando tengo tiempo. Últimamente estoy cansado. Últimamente hace calor. Últimamente estudio en la noche. Últimamente escucho música en inglés. Últimamente como en casa. Almuerzo a la 1 de la tarde. Llego a casa a la 1 de la tarde. Estudio español a la 1 de la tarde. Descanso a la 1 de la tarde. Voy al trabajo a la 1 de la tarde. Hay un poco de viento. Hay un poco de sol. Hay
un poco de lluvia. Hay un poco de ruido en la calle. Está soleado. Está nublado. Está lluvioso. Está caluroso. Está nublado en la mañana. Está soleado en México. Está lluvioso en la ciudad. Está caluroso en Playa del Carmen. Almuerzo con mis amigos. Almuerzo en casa. Almuerzo arroz y pollo. Almuerzo a la 1 de la tarde. Almuerzo en el trabajo. Almuerzo en mi bote. Almuerzo con mis amigos. Listen to the audio again. Usualmente me levanto temprano. Usualmente hago ejercicio en las mañanas. Usualmente almuerzo a la 1. Usualmente limpio mi cuarto los domingos. Usualmente estudio español por la tarde. Usualmente está soleado en México. Usualmente hay un poco de viento en la playa. Hago ejercicio en casa. Hago ejercicio por la mañana. Hago ejercicio con mi amigo. Hago ejercicio los lunes y miércoles. Hago ejercicio cuando tengo tiempo. Últimamente estoy cansado. Últimamente hace calor. Últimamente estudio en la noche. Últimamente escucho música en inglés. Últimamente como en casa. Almuerzo a la 1 de la tarde. Llego a casa a la 1 de la tarde. Estudio español a la 1 de la tarde. Descanso a la 1 de la tarde. Voy al trabajo a la 1 de la tarde. Hay un poco de viento. Hay un poco de sol. Hay un poco de lluvia. Hay un poco de ruido en la calle. Está soleado. Está nublado. Está lluvioso. Está caluroso. Está nublado en la mañana. Está soleado en México. Está lluvioso en la ciudad. Está caluroso en Playa del Carmen. Almuerzo con mis amigos. Almuerzo en casa. Almuerzo arroz y pollo. Almuerzo a la 1 de la tarde. Almuerzo en el trabajo. Almuerzo en mi bote. Almuerzo con mis amigos. Now write 3 words that you don't know and check their meaning on internet. If you want, you can send us the 3 words that you don't know and we will create activities for you to practice them.